Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиэхэ асчыттар студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Томпо улууһуттан биһиэхэ бу соторутааҕыта ыытыллыбыт Тургутуу тимир уустарын бастакы телевизионнай проегын кыттыылааҕа уонна үһүс миэстэлээх кыайыылааҕа Альберт Захаров. Альберт үтүө күнүнэн. Альберт Томпо улууһун Мэҥэ Алданыттан төрүттээх. Үс оҕолоох Анна Юрьевна Альберт Иванович Захаровтар дьиэ кэргэттэригэр төрөөбүтэ. Оскуола кэннэ тута култуура эйгэтин талан режиссер үрдүк үөрэҕин баһылаабыта. Аҕата Альберт Иванович уус удьуорун утумнаан тимир ууһа, ону батыһан уола сыыйа сыстан уһаарары ылынан уус идэтин иҥэриммитэ. Ол курдук Альберт уһаммыта уонтан тахса сыл буолбут. Быйыл уустарга саҥа ыытыллыбыт телевизионнай күрэххэ бочуоттаах үһүс миэстэни ылбыта. Аска-үөлгэ туттуллар быһахтар түһүмэхтэригэр Альберт Захаров быһаҕа тэҥнээҕин булбатаҕа. Дьэ оттон таайбыккыт курдук биһиэхэ отто биллэн турар уус киһи бэйэтин быһаҕын, быһахтарын аҕалан онон үлэлиэхпит. Манна асастырга бастаан тугу астыыбытый ону этэн кэбиһиэххэ. Блин, оттон бастаан биһи картошка по-деревенски астыахпыт. Бу гарнирбыт буолуоҕа. Бу арыы түргэн бытааннык буһар буолан бастакы турунуохпут манна. Ол кэнниттэн буллаҕына этигэр буллаҕына мясо по-тайски буһарыахпыт. Онтон буллаҕына дальше антураж диэбиккэ дылы салаатыгар буллаҕына азиатский салат. Аха, сөп. Ол курдук Альберт биһиэхэ олус бэлэмнэнэн кэллэ. Бу биһиэхэ баар бородууктанан барытынан араас омук аһын эмиэ астыахха сөбөбүт диэн көрдөрөбүт. Аха, чэ хаҕалыахха. Хаҕалыахха. Биһиги буллаҕына хортуоскабытын анаан арастаабатыбыт. Анаан Специально оннукка диэн бу маннык кыракый быһыччалар бааллар. Маны буолла кэлэн ардыр сөбүлээн хакаастыыллар. Онтон предназначениетын бэйэҕит да билэргит буолуо дии. Топтоон билигин маны мин ылан баран хортуоска хастаан көрдөрүм. Сүрдээх үчүгэй маны туттарга-хаптарга ылан баран ыллын дааны. Оттон уопсайынан бэйэҥ кытта илдьэ сылдьарга кэлэн ардар эрэ буолбакка эрэ бары илдьэ сылдьыахтарын сөп буолаа дии для повседневной туохтарыгар. Ытыыта сүрдээх бу буллаҕына ити приправа кумааҕыларын иин таах кыптый курдук быһаттаан кэбиһэр. Сытыы да сытыы. Аан бастаан биһиги саха дьонуттан аан бастаан кимтэн кииннээх, хантан хааннаах буолаҕын диэн кэпсэтииттэн аҕалыыбыт. Бэйэҥ тускуттан кылгастык билиһиннэриэххэ эрэ. Бэйэм Томпол ууттан сылдьабын. Мэҥэ Алдан нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Тоҕуһаммытым ыраатта, ончу сыл буолла. Бастаан ууланарбар аҕам угуйбута диэххэ, Захаров Альберт Иванович киниэхэ бастаан аҕалыырбар оттон баран илии-атах буолар этим. Онтон хайаан бараммын ылан охсон көрөрүм дуу диэбиппэр охсубуппар оттон охсон хаҕалаабытым, быһахтан хаҕалаабытым. Чол курдук хакаастарынан үлэлии сылдьыбытым. Оччоҕуна уһуйааччыҥ аҕам буолар эбит. Бастакы уһуйааччым. Бастакы учуутал диэн курдук. Начальный класска бастакы учуутал диэн Курдук. А так билигин буоллаҕына куоракка киирэн кимиэхэ үөрэммитим. Хомус, кырыымпа, барытын оҥорорго готовцев Роман Ильичка Мандыруска үөрэнэбин ити. Колледж креативных искусств айар уустар диҥҥэ преподавателлир кини. Киниэхэ киирэн хомуска үөрэммитим, кырыымпаҕа үөрэнним, ох саа үөрэнним, онно өссө дааны оннукка манныкка барытыгар үөрэнээн дьэ онньуйукка Аха. Үөрэҕиҥ олох бүппэтэ эбит дьаһалгыы бара турар, бара оннук буолла. Киһи олоҕун тухары үөрэнэр. Тохтоон хаалбат. Тохтоон хаалбат ээ. Оттон Олег, мин билэрбинэн эн олох даҕаны атын идэлээх, атын үлэлээх дьаҥым бу ууска кэлэн хаалбыт эбиккин дии? Аа, оннук ээ. Дьиҥэр мин үөрэҕим режиссер үөрэҕэ. Үрдүк үөрэхтээх режиссербун. Улаан Удыаҕа ВИСГИгэ бүтэрбитим. Режиссер театрализованных представлений диэн этэ. Это театр режиссера диэн курдук. Ол идэҕин үлэлээтиҥ дуу? Аты кыратык үлэлээбитим ээ. Дойдугар кулупка диэбитиҥ дии? Дойдугар кулупка. Оттон бу дьэ уус буолар хайдах эбитий? Ото үчүгэй булла дии. Хөпкө талбыппын дии санаатан. Маны сөбүлүүбүн буну. Анараа идэбинээр. Онно оһуобай булла дии. Хоҥорум хайыр. Уһана-уһана олороҕун. Уһана-уһана олоробун. Наһаа олоробун, уһана-уһана. Мастерскойтан тахсыбаппын. Диэххэ. Түшү бэйэм бэйэм кытта кэпсэтэ-кэпсэтэ онно олорор. Ким да эйигин мэһэйдэспэт. Мэһэйдэспэт. Ким дааны ыксаппат, хайаабат. Это заказчиктар ыксаталлар, конечно. Ор буолааччы. Потому уже бэйэм бэйэҕэр үлэлиим буолла дии. Бардахпына балыктыы бараалабын диэби курдук бултуу бараалабын. Оччоҕуна эн бу сүрүн дохуот киллэринэр үлэҥ бу уус. Уус киэнэ. Эп ото бу проекка кыттаргар ким этте дуу эбэтэр хантан билэн кэллин? Отон доҕорбунан Ильялы, Илья Готовцев, Готовцев Илья Романович диэн кинилиин кыттыахха диэн ону кэлэн кыттыбыппыт. Онтон эмиэ атын уолаттарбытын эмиэ подтяни гыннахпыт диэн. Онотон уустар бары билсе тураргыт буолуо дии, бэҕэт бөлөхтөөх хотуйун буолуора. Бөлөхтөөхпүт, онон манан күрөхтээх дьууп буоламмыт бэйэ-бэйэбитин билэбит, хайыбыт. Ааха. Хортуоскабытын бастаан төһө бириэмэҕэ уган ылар этибитий? 5 мүнүүтэ. Ааха, чэ 5 мүнүүтэ оргута түһэн ылабыт. Аха, кыратык хайы түһүөн наада. Түһүөн наада. Кини толору буһан хаалыһыахтаах дии. Кыратык Бу кыратык хымныын гранада, блин, хайыхпыт. Блин, маринаппытын оҥороллор. Маннык туох бар, тимир арахсар углеродка уонна нержавейка диэн. Хас биирдии туттааһын кэнниттэн углеродистый сталь бу бу дьэбиннэрэр тимир. Бу уһаарыы тимиртэн оҥоһуллубут. Туох бэйэ бэйэбит уһаары таһаарбыт тимирбититтэн хэп болгуо диэн ааттанар. Бу тимир дьэбиннэрэр Ол иһин буллаҕына маны обязательно хас туттуу аайы кураанах булур лоһотон баран тыыныгар биирдэ угабыт. Оччоҕуна кини дьэбиннэрбэт. Ото бу уһаары диэтиҥ дии, тимир болгон хантан ылаҕытый? Бу муну буллааны местный руда диэн ааттыыр, ол буллааны өрүскэ бар булар таас. Буну бэйэтэ биллэр ордук эрэ. Маннык, короче, туспа ураты таас бар булар. Железная руда диэн. Көрдөөн булаҕыт эбэтэр олох анаан бииһигэ бар. Потом иһин бир көрдьүргэ эмиэ туспа үлэ онтукайын баран миэстэтин анаммыт сиригэр баран көрдьүгүн хайыгын элбэх. Хаста буолан сылдьаргыт буолуо дии? Элбэх буолан сылдьаан. Устар бары. Устар бары. Ата бэйэбит эмиэ туспа маннык туох курдук буолан тойбут көрсүү диэн курдук. Үчү байтук мустан баран чэйдиибит, баран бултуу хайытаарыйа баран таас хайыбыт, көрдүүбүт, балыктыыбыт, иинньиги курдук От уһаарарга төһө бириэмэ барарый, төһө Уһаарарга эмиэ бириэмэ барар ээ. Тиэн оһох оҥоробут, дьахайыыбыт, чохпутун оҥоробут. Элбэх хамнаныта дьыл кэнниттэн буллааны бартын хомуйан баран тааспытын эмиэ хайыыбыт, уматабыт, бытырытабыт, барытын онно барыта оһох байынан баран уулларан баран болгутаарабыт. Хатамматах түгэннэр бааллар дуо? Э, бар бээ буллахтар ини. Олох Олох табыллымын да эмиэ туспа туохтаах эти. Биэрэр биэрбэт диэбит курдук. Тугун эрэ температуран улахан буллаҕына тимирин барыта уллаалар, шлак булаалар. Онтон биэрдэҕинэ да биэрэр. Толу уһараргытыгар булбут тааскытыгар хайаан даҕаны тус-тус буолу анаан тутан иһэҕит да оһоҕун эбэтэр биир оһохтон тус-туспаттан биир оһоҕу үчүгэйдик оҥордоххо онтукайын хас да уһаарыыга барыан сөп гынан баран сырыы аайы иһин бир хайыгын үчүгэйдик оҥороҕун Чэрби хортускабыт өттөн араап болла буллахти. Хеп болда була да. Арта бу мантайбыт хайын эрэ наада кини. Маринадан обороругар маннык распариш гынен наада. Карта кымнары деген наада. Өчүгүн арааран кэбистим. Арааран мисиле. Ото мени барыта быһылы эбжиген маны хортускуну оҥорорго хайыллар. Бугдаллар иинэр. Тааран баран ол бириэмэни ылар. Онтукай биир кыратык ускоренный хоҕустук биир наар ыксыы дьордьоммут дии. Ону курдук. Оннук час аҥаарын иһигэр биһиги оттон эбиэт астык сохпутун наада буолла дии. Били иһигэр киһи бөттө сүүрэн кэлэн бэт түргэнник оҥоро соргар. Хортускабытыгар буоллааны туох оҥоробут маринад хэп. Били кыйырыгар Барта харах кулаһынан көрөн баалаах дии. Ата мин оннук астыыр. Манна уллаҕына моҕоллааны туохтаахпыт. Маннык буллааны бу красная паприка диэн аттанар, онно куркума Паприка вот минньигэс. Минньигэс. Сладкая паприка диэн. Сладкая паприка. Маннык гынабыт. Ону куркума кутабыт. Для пряности диэн. Вот, кутаһабыт. Ылабыт. Красный перец. Эми караты кастринка биэрэрин курдук тоопсайынан. Туох аһыы астар буолаллар барыта. Тайскай туохтар омуктар бары аһыыны сөбүлүүллэр бытта. Оннук. Маннык туус кутабыт. Да билбэтим хэп онно миэхэ маннык мейнстрим булаалбыт холобура. Хара перец обязательно аскын кутуллуохтаах диэн хэп. Мен баар буолуон наада. Кутан биэбит. Арыы-утарыы кыра буолбут Кыратык аһыы, кыратык минньигэстээх, кыратык ыһаара амтана эмиэ баар буолуохтаах. Ити паприканы бер. Бу деревенскэй булла ди. Онно бу тугу аһыытын буллааны бэйэм кыратык хайаатым оттон аһыы буолуохтаах диэмин. Хапчыгар улахан аһыы туһугас. Куйаабыт, ону бу маннык консистенция буолар. Буолбутун кэннэ улла хортуоскабытыгар кутаабыт. Ас астыыр биир хэп, онтон ас астаан баран туох диэн баарбытта иһит сууйар диэн. Короче, стресстыыллар оннукка. Дьиэлээхтэрим. Мин ас астаатахпына иһит бэйэтин марыйдыыбын. Ол иһин миэхэ ас астаама диэччилэр. Эмиэ Печакин илин гына хайып буолаппыт да. Это печакканы Ну бу сылы хоруга диэн билин кини буһуохтаах хэп. Уонна бу маринада хайыр. Жаристый курочки. Ыһаарламык курдук тахсар. Ынан баран узун мантыгайын туох буолар иһэ наҕа сиин. Билин оҕолор сөбүлүүр трендовый астара бааббат картошка фри диэн курдук. Ынан баран мантыгайын элбэх арыыга буспат. Картошкабыт маннык буолла. Онно буоллаҕына 205 градуска предварительно маннык буһа турар буолан имээбитин бэбис бүтэҕэ. Эрдэттэн биһи ылыттыбыт итини итиигэ. Итии баҕайы буолан турар. Ырлаас мантыйга 200 турар буолуохтаах көрөр. 200 тиийэ 205 үчүгэй. Биһиги хортуоскабытын духовкаҕа буһара уурдубут, сүрбэ 25 мүнүүтэннэн кини бэлэм буолан тахсыахтаах. Дьэ, ол кэннэ биһиги Эппитигэр киирэххэ. Эппитигэр киирэбит. Билигин аны буллааны эти разделывайдырга миэхэ специальный быһахтаахпын маннык. Ити экке анаан диэн дии? Бу экке тухка. Короче, тоҥмойун барытыгар. Онно буллаҕына специально маннык ириэнэх эккеми маннык шефу тутталлар хөп. Маннык шеф диэн оҥорбуппут ити тургутуу диэнер. Аны ол тургутуу түһүмэҕэр буллааны бу быһах буллаҕына опсай түмүгүнэн бастаабыта. Холобура, арыычча хуон диэтэххэ да, чарааска үчүгэй баатык киирэр. Көстүүтүттэн модьу курдук, хуон курдук. Суон курдук, уонна былаана быһарыгар били маан холоро быстахпытына кулушканан хайдар этэ дии. Була хайыппат. Эдэмэн бэйэтэ аска киирэр. Олох ханна баары диэн көрдүү жүр. Өссө быһабын диир. Өссө туох баары диир да? Өссө туох баары диир. Быһах. Бу быһаҕы тургутуу кэмигэр көрөн бараммын, дьэ, наһаа үчүгэйдик шеф-повардар ылан ырытан көрдөрдүлэр дии. Бу маннык тутан көрөллөр, салгыннаах дииллэр. Бу салгын? Ити туох ото туох да ыстыбатын дии. Овощи ыстаалар дии, обычно ыстар туохтаах буолар кини. Свойстволаах дии курдук ол олорно препятствуйдуур ити туохта хайаабатын курдук гына. Аха, сөп. Уонна буллаҕына Альберт манна бэйэтэ чөбөҕайы туохтара хаалларар эбит, бэлиэлэри. Э, бу туохха аналлаах диэбитим, онтукайым бэйэтин бэлиэлэрэ эбит бу. Ити бэлиэ эмиэ кырат королон юра булла ол халгын. Охыстыбатыгар. Овощи маннык. Хэп уонна дьэ бары маастардар даҕаны уустар уонна эти дьүүллүүр сүбэ бу угар улахан хуолтаны биэрбиттэрэ мин көрдөхпүнэ шефтэр эмиэ бэйэлэрэ эмиэ оннук дииллэр дии бу аска үөлгэ туттуллар быһах уга мас буолуо хуохтаах диэн этэллэр бу тугуй оттон Ити буоллаана стабилизированный диэн ааттанар хэп ити буолла удьурхай уонна туох эпоксидка специальный кыһыл өҥнөөх инник оҥороллор ини буоллаан уже посудомойкаҕа имартыгар угуохха хэп интикин үллүбэт алляммат хайаабат короче бэйэтэ туох курдук пластик курдук булаалар бу дьэбиннэрбэт Эти дьэбиннэрбэт ээ. Бу тимирбит тугуй? Специальный тимири буллаана Х12 МФ, кини буллаана частично ржавеющий диэн. Частично ржавеющий, кынан баран наа улаханнык дьэбиннэрбэт диэн. Ону буллаана специально биһи обработкалыыбыт интиибитин. Травигна диэн ааттанар. Олата кини дьэбиннэрбэт. Дьэбиннэрбэт ээ, бу маннык хара өҥнөөх буолан маһыйдьар. Барытыгар үчүгэй. Дьэ, чана мен бу тургутуу. Тимир уустарын бастакы телевизионнай бырайыагар аска-үөлгэ туттуллар быһахтарга бастакы миэстэни ылбыт быһаҕынан дьэ туттан көрөөрү турабын. Ой, бэйэтэ быһар эбит бу. Улах. Ыйааһыннан түһэр дуу хайдах да? Инник кыйылы оҥороллор специально. Бэрэ салааппын хайдах быһахтаахпын хайдах болар икини Аны формата? буллааны үс күнү кэрчиктиигин, ортотунан быһаҕын онно маннык уран бараҥын тук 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 тук. Отон көрдөххө туохтар азиатскай халааттар барыта инник буолаллар. Аны биир особенностаахтар эти барыта азиаттар. Обязательно халааттарыгар буллаҕына тугу жарылыыллар, хэп харылаан бараннар ол ханнык эрэ овощины жарылаан бараннар хайыыллар. Маннык оргуйа турар арыытын үрдүгэр куталлар. Ону буккуйан бараннар ол хас эрэ чэ уонча мүнүүтэ курдук маринадтата түһэн бараннар билдииллэр. Хойбутун кэннэ дии. Дьэ быһахпыт оһуобай эбит түргэн баайдык бу барыта. Бэйэтэ үлэлиир дии бу быһах. Гынан барыта манна арый хэринэ хоостуттуохха наада быһыылаах. Ытыы-ытыы курдука. Быһахтарга мода диэн баар дуу? Мода да. Уу бар бөҕө буолла дии. Охсуу үөстээх, көдө үөстээх ииннин. Холобур үөстэринэн холобура билин кэники буоллаан олох модаҕа туох киирдири. Үөскэ кыыл суолун хааллараллар, хоннор. Блин, хас биирдии уус блин быһахтарын оннук оҥорор буолла. Холобура өссө буллаҕына укка арааһынай муос кубуталлар, хайыыллар. Изданиенан таһаарар буолбуттар Black Edition иин диэннэри. Хантан кэлэр ити? Да бэйэлэрэ айаллар булла уолаттар. Үөннэрэ баппакка диэтэхпин оттон хаддары сыһарым булу. Так бэйэлэрэ көрөннөр иһин бираат биэрэллэр булла ити быһыттарыгар. Блин, эппит карамелизируйданар диэн ааттыылар. Дьикти ити азиаттар эмиэ эттерин буллаананар маннык сладкай гыналлар. Саахардаах курдук буолар. Саахардан нааны хайда эрэ эт хымныр курдук буолар ээ. Оннооҕор дьоннор минни куталлар дииллэр. Арыыбытын маннык хылыттыбыт, онтон хылытан бараммыт буоллаҕына, иннэ саахар кутабыт. Саахар буппуллааны. Саахар арый ууллуон наада дии. Ууллуон наада, да. Туох урут петушок астыыр этийбэттэр. Оннук курдук билис. Аас кэмпиэт оҥостооччубут Кыра саахары халааппытыгар ордорукпут эми. Онтуйбут эми хайыхтаах, тиийиэхтээх. Оо, наһаа үчүгэй туох эбит олох. Быһаҕа эбит. Бэйэтэ үлэлиир, бэйэтэ барар. Хаһаайкаларга астык быһах. На заметку диэн. Кырдьык киһи били үйэҕэ дьаһайдьар малахала буолар эбит. Альберт холобура бу быһахтарга бу барыларыгар бу холор бу манна эттиҥ дии бу ас оҕуруот аһа хыстан хаалбатын диэн бу халгыннаах буолар диэҥин дии. Оттон маны өссө туох диэн этэллэр дии холобура ити булт киэнигэр хаан таһаарар диэн, хаан сүүрдэр диэн. А, таки хас биирдии киһи кровосток иинин ити хантан эрэ атын бай сиртэн кэлбит туох буолах омуктар иинин диэн ханыылар буолаха. Та билбэтим хас биирдии уус бэйэтэ туспа мнениелаах насчет этого. Мин туох да диир кыаҕым суох, тоҕо диэн ити били туохтар хайыылар диэ. Хас биирдии уус оҥороругар холобура ким эрэ туох тимир экономиялаан ону ону мин бастатан туран туох диэхин ити биир табаарыһым туох диэбитэ саха саха быһаҕа буолан баран үөстээх буолуохтаах буолар во-первых это бренд диэбитэ холобура саха саха быһаҕа буоларын бэлиэтэ саха быһаҕа буоларын бэлиэтэ ой хөпкө кырбаатым да хөп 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 Маны карамелизирующий бу кэнниттэн эппитин уна Көрөҕүн дии профессиональный повардар хадары сырбайтык маннык гына буккуйаллар дии. Биттэ оннук боруобалаарыбын барытын плиткаҕа тоҕооччу Тас өттө хайыктаах, буһуохтаах. Саһаччы буһан биэриэхтээх. Оны кини бинньигэс буолар буллаа дии. Уонна дьэ манна кутар биһиги туспут-тумабыт элбэх, приправабыт. Ону туоте. Как раз ол били тушись кына тура билине тиэр хайыппыт. Биир специализациялаахтар бил. Көрдөххө, кинилэр олох. Өр буһарбаттара. Ити лапша волк иилэннэрэ баар. Бэт түргэнник барытын заарыллар. Ол секреттэрэ туохха сытар буолар. Эттэрин онно көрдөххө, маннык биһи курдук халыҥ байдардыы гымматтар олох синньиэс Синньиэскаллар аха. Ол түргэн байдык буолар. Били еврейкатыгар ким эмиэ этэр этэ шеф-повардар эмиэ чабатыга этэллэр этэ дии. Быһах төһөннөн үчүгэй, оччоннон бу эти чараас баайыгынан быһар, оччоннон киин түргэнник буһар диэн. Таах аҕыйах мүнүүтэ дьыгынатан аллар диэбитэ дии арыыга. Бу салааппытыгар бэрт түргэнэбит, ол курдук оҕурсу, луук кырбаан куттубут уонна дьэ бу кыратык арыылыыбыт. Эп уонна бу манна кыһыл переспитин ыһаарлаан ылабыт, хымната түһэн, амтан биэрэ түһэн. Кэтэһиэххэ. Онно бу эппит, эппитин уотун кыратык кыччатабыт. Онно буллаҕына уксуспутун кутабыт иннэ. Уксуспут буллаҕына биир улахан столовой ложка уксус буолуохтаах. Ону курдук ылан кутаабыт. Эп, оны кыратык буһара түһэбитти. Кыратык буһара түһэр. Ол бириэмэ Манна буллааны мин чесногары кутарым хаалла. Чесногу манна кутаҕын. Хэп. Хайгыны кырбастыыбын. Бу буллааны наһаа улаханнык таарыланыы уохтаахха. Уруста сымныы эрэ наада биһиэхэ. Быһах оҥорон көрхөлөрө табыллыбатах түгэннэр бааллара буолуо дии. Баар бөҕө буллахтара дии. Эн хан ханаан хоту хыппат иги. Ох буллаҕа дии. Кирилээх тахтылаах үлэлээх. Биир быһах оҥороргор төһө бириэмэ барарый? Арааһына этте хайдаҕыттан. Холобура биир быһаҕы боростуой быһаҕы биир күнүнэн бүтэрэн дии курдук үчүгэйдик күскэ хамнаннаххына сэрдэрдэ туран баран киһини үлэлээтэххин таптайан бүтэрэн оҥорон бүтэрэҕин. Эп онтон дьэ туох диэн баар дии маастардарга истэнньэҥнэргэ да буоллун асчыттарга да буоллун туустарга эмиэ баара буолуо улуус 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 уустара тус-туһунан буочардаахтар диэн этэллэр. Улуус, улуус, ол хайдах улуустарыгар баар туохтара маастардара, убайдара үөрэппитинэн булла дии. Маннык уопсай биир тугунан барда дии барыта. Онтон в основном мин ол буолбатах диэн хас биирдии уус бэйэтэ туохтаах индивидуальный буочардаах буолар. Барылары диэни барыта биир буолбат. Принциба биир буолар. А так маннык туох эрэ туспа иһин биир изюминкалаах буолар хас биирдии уус диэни. Оттон эн ол этэр ити изюминкан туох эрэ ураты буочарыҥ эйиэнэ туох хаһатар быһылааҕый? Туох Мин хаһатар? изюминкам дьэ. Мин изюминкам оттон бэтим улаханнык хайаабат. Билбэтим баарытын. Билэр киһи билэрэ буолуо. Мин бэйэм көрдөхпүнэ бэйэм оҥоробун оҥором диэбитим. Обязательно онно сахар кутабын. Салаакка уллаана лимон тугун суоҕун уже хайыахын таммалатыахпын хаттыбын. Ханна Замьяна. Ана бу лимон буолбатах доҕоттор. Бу буллаҕына лайм диэн. Лайм. Кини биһи лимомму курдук буолбатах. Оттон иһин бир амтаны оннук же гынан баран биһини буолбатах. Бу уутун таһаарарбын арыйы өссө үчүстүн. Канан биэрээччи. Ылаҕыт. Кунжуту бу хаарылана турдааны кутаар. Кунжукку. Аа, тэҥҥэ ыһаарылаары. Барытыр хайыыр. Маннык Биһи салааппытын тустаабыппыт да. Устулукпут. Устулукпут Аха. Онно важный момент, короче, бу хаарылана турарга биһи тугу да куппаппыт кыылыгар. Оттон салаатта бэйэтигэр кутабыт. Бу куйдубут. Хахырдах буолан ол кырдык ыстар эбиккит. Бу. Маннык буолар. Онтон буолбутун кэнниттэн сылаастылан кутан Салааттыгар. Наһаа иһиттах. Уйан баран. Кыратык туруора түһэн. Кыратык туруора түһэн. Манна хаппах курдук бар да. Бар. Хаппахтых. Ити-итигэр тура түһэн Кыратык. оҕурсуутун хымнатыахтаах. Оҕурсуутун хымнатар уонна сойуу диэти буллаа ди. Ол иинити уонча мүнүүтү курдук туруораҥҥыт хайыы диэн. Чэрэ халгы барабыт. Биһиги салааппыт бэлэм буолла. Аны билим буолла, аны бу тугар киирбит. Эппитин. Эппит антураагар. Ону онно улахан тух ох. Кырытык хрустящай буолуохтаах, наһаа бороштолох маннык кымнаҕас гына хайаабаппыт, буһарбаппыт хэппэт. Асастыыргын хэбилигин быһалаах дии. Астаан. Дьэ, оттон туохха киириэххэ? Лукпутун. Үлэҕэр диэххэ да. Күрэхтэргэ төһө кыттаҕыный? Күрэхтэргэ кытта сатыыбын ээ. Биир да күрэҕи көтүтэ сатаабаппын. Хаама элбэх күрэх кэмэ таһайым буолуо дии. Хайын ээ, ыһыахтары кэрийэбит. Ыһыахтар аайы уустар күрэхтэрэ буолааччы. Уонна оттон уустар бэйэҕит туспа түмсүүлээх ассоциациялаах дьоҥҥут дии. Ол онно эмиэ ол чэрчитинэн тэрээһин бөҕө буолара буолуо. Буолар, ыыталлар ээ. Быһах да гиэнэ буолар, батыйа гиэнэ буолар, кыптыый гиэнэ буолар, хомус гиэнэ буолар барыта. Хайын хаамый туох ус саамай тиргиллэр кэмэ дии курдук. Оннука. Билигин буоллаҕына туохпутун кутабыт бии. Бу самый главный ингредиеммыт туох диэн имбирь диэн ааттанар. Имбирь. Молотый. Биһиэхэ туох биэриэхтээх кини. Эти омуктарбыт, омуктарбыт маннык амтаннара барбыт именно именно ити туох экзотическай ол ону биэрэр бу. Ону биэрэр биирдэстэрэ буолар. Чэ онно Ол омуктар бары соевай соуһу ынырыктык тутталлар. Өйдөөн көрбүккүт буолуо дии. Буллааны мантыйбыт туран эрэ кыратык оргуйан наада. Оргуйар бириэмэтигэр буллааны биһи хайыбыт. Чеснокпутун кырбыбыт. Бу балары кыратык ытырдатар үтүһүн ылабыт дии. Олох олох иччи баһарбаппыт. Туохпут буллааны барыта хрустящий буолуохтаах. Онтон көр, Альберт, холобура ити проекка бар көрүҥнэр бааллар дьэ холор күрэх көрүҥнэрэ. Ити күрэххэ таайы баар да итинник? Ити билин кэнники киллэрэн эрэллэр инник тургутууну уопсайынан тургутууга. Эмиэ диэбит курдук ол ким түргэн туох быһыгынан табыгастык туттар киһи кыайар диэбит курдук эп. Эмиэ даҕаны туохтаах курдук. Тоҕо диэн хаастаах чунуннукка хатаан кыттыбаттараны. Эдэрдэри кытта кыайан күрэхтэспэттэр буолла. Анныка. Бириэмэлэри иһин бир бытаан оҕус буолар ол иһин хаддар эти моментна эмиэ толкуйдуохха наада. Холобура возрастной категорияҕа арааран ду хайаан ду курдук. Холобура ити сатабыллаах наһаа үчүгэй уус уонна кыахтаах баһахтаах гынан баран уус бэйэтэ хаастаах били кыаҕа айан хоох буоллаҕына кыайан кыттыбаттаҕына уонна кытыннаҕына даҕаны арый көрдөрүүтэ мөлтөх оҕус буолар. Эбэтэр хаастаах уус бэйэтигэр спортсмен хайыан сөп. Ылыан сөп. Ылыан сөп. Ааха, кини быһаҕынан кыттар. Кини быһыгын бэйэтэ оҥорор. Онтон буллаҕына анара ууһа буллаан уже спортивный тохтуу көрүҥнэргэ кыттар дии курдук. Аспыт бэрт түргэнник буһар эбит, ол курдук чаас аҥаарын иһигэр биһиги бэт тотоойу салааппыт бэлэм буолла. Бу аҕыйах мүнүүтэннэн биһиэхэ эппит бэлэм буоларга олох бэлэм буолбут түгэн. Арыйдык. Вот инник поджаристый буолун надо. Хрустящий. Это те карамелизация такая була. Уонна уксуһа. Бу эппитигэр гарниргар рис эбэстэр. Рис барата барар. Тохтар ол эметайыстар лапсовна рис буолааччы в основном. Стеклянная лапша айдинер баллар. Оннука. Хеп, чеснокпут хыта таҕыста. Чеснокпут хыта тахсыбытын кэнниттэн буллааны Бу кэнни кутабыт. Эмиэ бу мантыйбытын кутабыт. Соевай бытын эбэн биэрдибит. Соевай бытын эптибит. Арыыны кытта буккуһан кини хайыктах. Элбэх арыыга буһарыллар ээ. Өйдөөн көрдөххө, оннооҕор көрөөччүгүт да маннык сибинньэ ыһыытын ынырык элбэх арыыга буһарыллар дьоннон ылан сииллэр. Эрдэ куттахтара кыайар эбит буоллар. Отон сии үөрэннэхтэрэ дии. Биһиги тылгы этин, убаһа этин хиикэйдииһирбит курдук буолла дии. Биһиги сөҕөллөр бата хайдах хиикэйдииһибитий дии. Ол курдук буолла. Сөп. Онтон буллааны аргайдык кулуппутун кутабыт. Пиэрэ саамай бүтэһик кутуллар. Кутун маннык кутаабыт. Это будет туох. Мен профессионально буолбатах буолла дии. Оннук. Ким баҕарар оҥорон Бүтүнэн биирдэ оҥорон баран, ой, маннык үчүгэйбит буһарыахха наада эбит диэн баран буһара эбит. Үөрэспитин кутабыт, блин, бу туохпут кыратык инни көҥүл бутун кэнниттэн кутан биэрэбит, мантыйбыты. Хортуска наһаа чутук буспут, картак биири амсайаарыбын. Үчүгэй. Грипп, грипп кэмигэр олох наһаа наадалаах аһыы. Сөп. Кыратык туруора түһэбит, мантыйбытын. Саамай бүтэһигинэн этиэччэҕинэ оппутун эрэ кутабыт дии. Аха. Маннык буолла. Үчүгэй буолла. Чаас аҥаарын иһигэр биһиги аспыт барыта бэлэм буолла. Онтон билигин дьэ чайбытын оҥоруоҕум. Имбирдээх чэй, маннык имбиири ылан баран, хахтаан баран маннык бэлэмниибит. Онно бытахай гына быспаппыт биһибинэ. Бачча курдук биэхэ булуогу наһаа туох пряный, туох сайынан туох туох булар биһиэхэ эһэбит. Ылан маннык ууран биэбит. Чэй ылабыт маннык. Хара чэй. Листовой хара чэй. Оччугурдугута эһэбит. Лайм туут эми. Буквально уллаана маннык гыннаран баран. Аҥаара буолла дии. Аҥаара буолбутун кэнниттэн булан бараҕан биэбит. Бу алта биитинэ оҥоруоҕа. Сөп, онно ылан туппутун кутабыт, кипятокпутун. Кипятокпутун ылан кутан биэбит. Уонна кыратык туруора түһэммит көөнньөрөбүт. Көөнньөрөбүт. Эми биэси мүнүүтэ курдук. Уонна бу мүөт. Мүөппүт буллааны мүөт курдук амтаннаах буолуохтаах. Туохтаҕаны маннык Это барыта иһин bir цветочный буллаа ди. Посутилан көрдөх оннук маннык эти кимнери липовая иннем болбат. Хамы еще гречичный бас. Хою. Хою. Онна мүөт амтаннаах. Күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ барыта бэлэм буолла. Ол курдук тайскайды ас уонна салатпыт. Азиатский. Азиатскай. Азиатский. Ага. Сөп инньэ гынан биһиги дьэ бүгүн минньигэстээх уонна аһыылаах астары амсайабыт. Чэйбит буоллаҕына имбирный чай диэн мүөттээх лимон ата лаймнаах. Бу буоллаҕына үчүгэй байтык согревайдыыр. Билигин оровна халлааммыт билин наһаа тымныйан туран баран билигин сылыйдаҕына эмиэ оттон кулун тутар кубулҕаттаах дииллэр дии. Онон сылаас диэбиппит тымныы, тымныы диэбиппит сылаас онуоха битэмииннээх. Ааскы халгын албын дииллэр дии. Ыаддьыбат туһугар бу ынырыктаахай профилактика болар. Оннук Тау. Дьэ, оо, кыдьа хойуу уонна бу мүөтүн өҥө баһылаах дии. Атын чэй онно бу эмиэ туох кыратыкан биэрэр биир пряный туохтаах буолар. Үчүгэй. Үчүгэй. Үчүгэй баайа эбит кыдьык. Ылытар, хайыр. Онтон ол ылытар эфига кэниги киирэр киниэне. Уонна боробулахха. Боробулан көрөххө. Бастаан этиттен ылаан маннык. Бастаан этиттен. Онно пиэрэһиттен. Онно ылан айахка имем. Аһылык тиийбэтэх кыратык чуолун. Хачы, ол онно туорта хортоскабытыгар аһыылаах. Компенсируйдаабыһыахха. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги Альберт Захаров бу быһахтарын кытары тэҥҥэ наһаа үчүгэйдик, олус үчүгэйдик бүгүн астаатыбыт. Эйиэхэ махтанабын. Бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар уонна бу күрэххэ бочуоттаах үһүс миэстэҕинэн эмиэ эҕэрдэлиибин, араһа эҕэрдэлии клиппин баһылаах. Уоннаттан биһиэхэ кэлбитчэ бар дьоҥҥор тугу тиэрдиҥ этэй? Күндү көрөөччүлэр бар дьонум бары дьоллоох, туох буолун, доруобай буолун, ыалдьыман, тото аһаан, үчүгэйдик утуйун, телефон хаһыман, дьонно барыта үчүгэй буолуо. Оннук. Дьэ, уонуттан интэриэһиргээбит эбит буоллаххытына, биһиэхэ оттон саха уустарын оҥоһуктарын, бу курдук сытыы быһахтарын хакастааҥҥыт, оттон аска-үөлгэ, дьиэҕэ-уокка туттуҥ диэн ыҥырабын. Уонна минньигэстик аһаа!